Mäin Numm ass Patrick Michaely, ech sinn den Direkter vum Natur Musée an an dësem Fall souguer och de Curateur vun dëser Ausstellung Animalesch, an där mer déi Bezéiung vum Mënsch mat deenen net-mënschlechen Déieren enke hannerfroen. Do schwätze mer och iwwer Rechter. Wéi eng Rechter hunn iwwerhaapt d'Déieren oder wéi eng Rechter wëlle mer hinnen iwwerhaapt ginn? Perséinlech Rechter, politesch Rechter? Ech fannen d'Expo immens flott. Ech muss soen, et gëtt esou vill verschidden Aspekter vun der Relatioun zum Déier ginn do gekuckt. Du konns liesen, du konns lauschteren, du konns spillen. Ech hunn de Quiz gemeet an ech fannen et cool fir op verschidden Aart a Weisen d'Bezéiung tëscht dem Mensch an Déier an awer och Déiereschutz gewuer ze ginn. An et ass jo elo net esou, dass mer nëmmen d'Relatioun vun de Leit mat den Déieren hannerfroen, mir hannerfroen eben och dat, wat mir am Musée mat den Déieren ze dinn hunn. D'Leit kennen de Musée natierlech iwwer ausgestoppten Déieren, iwwer ons Recherche, déi mer zum Beispill iwwer Insekte maachen. Och do hu mer mat Déieren ze dinn. An Relatiounen, déi net ëmmer esou ganz sympathesch fir d'Déier dann eben och oflafen. An dat hannerfroe mer an dëser Ausstellung eben halt och. Ech hunn nach eng aner Situatioun kennegeléiert, wéi ech e Kand war. Do waren d'Déiere vill méi present, och d'Notzdéieren. Wann ech virdrun do gesinn hu wou dat modernt Schluechthaus ass, ech hu soss gehollef beim Schluechten, mee dat hat eng ganz aner Allure. Et ass ganz vielfälteg wat esou e bësse gewise gëtt an et sinn och vill eben interaktiv Saache mat derbäi. Dofir fannen ech se mol ganz interessant an werft och ganz Rei Froen op an och déi Spréchwierder déi iwwerall esou stinn, déi mat den Déieren ze dinn hunn, dat hunn ech och elo richteg cool fonnt. Et gëtt jo ëmmer erëm erausgefuerdert an der Ausstellung, sech selwer Gedanken ze maachen an sech selwer ze hannerfroen. All Mauer gëtt mer iergendwéi esou en neien Aspekt an eng nei Aart a Weis fir de Komplex Déier-Mënsch iergendwéi ze erliewen.